chanter l'hymne que j'ai composé pour ces 800 ans du château de Dourdans avec beaucoup de ferveur que j'ai mis mon cœur dans cet hymne. Il est composé pour vous avec l'idée que je me suis fait de votre ferveur pour Dourdans. J'espère vraiment que ça sera de tout cœur que vous l'entendrez. De pierre, soumise au temps passé, mais bâtie dans le roc. Au-delà des mémoires, au-delà de nos quêtes, nous célébrons ici les temps immémoriaux, ancrés dans nos histoires, dans nos bibliothèques. Ton souvenir survit dans nos rêves ancestraux. Forteresse de toujours, entourée de mystères, témoin d'éternité, établi sur ton socle, au-delà des discours, au-delà de nos terres, au-delà du passé, vois nos cœurs qui t'invoquent. Puisses-tu les recevoir, puisque de tout notre être, nous venons célébrer armoiries et drapeaux. Porte au loin le regard et célèbre nos ancêtres, et pour les emporter, l'horizon le plus beau. De Bourgogne, à la mémoire de Philippe Saint-Gelon, à la mémoire de Louis d'Evreux, à la mémoire de Charles V, à la mémoire d'Adèle de Champagne, à la mémoire de Philippe II, dit le roi bâtisseur, à la mémoire d'Étienne de Vignoles, dit l'Aïr, à la mémoire de Jean de Berry, à la mémoire de Louis d'Evreux, qui ont frôlé tes pierres, et vécu dans tes tours, qui ont fait ton histoire et dessiné tes contours, ceux dont les voix hier résonnaient dans ta cour, et dont les étendards flottent encore de nos jours. Ils portent dans nos cœurs l'âme des rois maudits, et les très riches heures des ducs de Berry,